This will be the year of fruitfulness in your life, in your family, and also in your ministry for the glory of God. If I have to walk the endless highway, just to win another soul for you. There are children crying in the city. There are people struggling for a living. There's an empty soul, so tired and weary. Can I reach that one soul, Lord, for you? Multitudes are dying. There's a life they need to know. Send me to their rescue and to bring them back home. In the deepest valley of decision, let me win another soul for you. Jesus stayed on the cross because of you. Jesus stayed at the cross to fulfill his Father's will, because he was sent by the Father to die for the sins of the world. If I have to walk the endless highway, just to win another soul for you. The redemption of our soul is priceless. The Bible says, "What will profit a man if he gains the whole world and loses his very own soul?" The value of the human soul. There are people struggling for a living. There's an empty soul, so tired and weary. Can I reach that one soul, Lord, for you? Lord. Praise the Lord. Yadra vinaka. Kerea mada na duru vata na nikua, na muri. Hallelujah. Sa rui vinaka na Kalou. Hallelujah. Kaya na nona vosa ni sa dau vakavouya na nona loloma ena veimataka kece ga. Vuki mada ga vei koya duru tu e yasamu qori, kidavaki koya. Kidavaki koya. Soli mada ga na mata dredre. Hallelujah. Sa ka tale na nomuni loloma. Sa ka tale na nomuni lewa. Vueti au, vueti au mai na rusa ki na bula. Sa ka tale vei au na nomuni lewa. vaka i kemuni. O vinaka, vinaka Turaga. Ni rui cecere, ni rui cecere, ni rui cecere. Sega na Kalou me vaka i kemuni. Haleluya, Jisu. Nomuni na lagilagi. Me nomuni. Nomuni na rokovi, me nomuni ga. Cecere dina, me nomuni. Keimami cuva ki vei kemuni. Nomuni na lagilagi, Jisu. Nomuni na lagilagi, me nomuni. Nomuni na rokovi, me nomuni ga. Cecere dina. Cecere dina. Keimami cuva. Nomuni, nomuni na lagilagi. Me nomuni. Haleluya, Jisu. Nomuni, nomuni. Io Turaga. Keimami cuva vei kemuni. Lagiti rokovi. Io Turaga. Lagilagi ka totoka na nomuni sera. Keimami cuva. Io Turaga. Lagiti, lagiti. Yes, Jesus. Haleluya. Io Turaga, keimami cuva ka rokovi kemuni. Sega tale ni dua, sega tale ni dua. Soqosoqo lotu, laveta na Kalou na vanua iko duri kina. Vakacerecerei koya, vosa vinakataka na yacana. Ena veika taucoko sa mai cakava, na veika taucoko e vakayacora baleti iko, baleti au. Haleluya, laveta, laveta, laveta na yacana. Vosa vinakataki koya baleta na veika taucoko. Robo sakandara ya bakende ya bakende. Riando sakanda raba kende raba kondo. Rebe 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 sekete rebe. Robo sokata raba kende rebe kindiria. Yes, Jesus. Io Turaga. Vakacerecerei, laveti, rokovi. Vosa vinakataki tiko ga na yacamuni ena mataka vinaka edaidai. Keimami vakavinavinaka vakalevu ki vei kemuni ena veika taucoko oni a sa mai cakava me baleta na neimami bula. Vinaka vakalevu Jiova na Tamai keimami vakalomalagi. Tamai Jisu Karisito na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Kemuni oni solia vei keimami e dua na yaca, au qai vakalevulevuya. Na yaca oya me uasivia na veiyaca kece ga. Na yaca oya keimami masuta, na yaca oya keimami vakavinavinaka kina. Ena mataka vinaka nikua, ni ra rogo na didivara, ra rai na mataboko, ra bula na tauvimate. Kaya na yaca oya keimami cavuta tiko ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Vinaka vakalevu na veika taucoko oni a sa mai cakava ena delana oya mai Kalivari. Keimami sa mai vakadonui kina, keimami sa vakatikitikitaki kina, keimami sa vakatokai me keimami nomuni yalododonu ena vuku ni dra ka tiri mai na delana oya mai Kalivari. Vinaka vakalevu Turaga, na mataka vinaka edaidai. Ka levu na neimami vakavinavinaka ni rawa ni keimami mai vakacerecerei kemuni, rawa ni keimami mai laveta tiko ga na yacamuni. Keimami nanuma na bula ni veiliutaki vinaka ena vanua eratou vakayagataki bula kina ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na bula ni talatala Suriasi Kurulo, bula ni Mere, vinaka vakalevu na bula ni matatimi eratou tiko vata ena veiqaravi ena vanua eratou tiko mai kina. Keimami sa vakacabora, keimami sa tataunaka, keimami sa vakavinavinakataka ni yabaki oqo ni a sa cavuta oti ki vei keimami, ni yabaki ni vuavuai, ni yabaki ni qaqa, ni yabaki ni vakayaco ka, ni yabaki keimami sa ciqoma tiko ni na tubu, ni na toso, ni na vuavuai na bula ni soqosoqo lotu. Keimami sa vakavinavinaka kina vakalevu, vakalevu sara ki vei kemuni. Sa vakacabori na soqoni vinaka keimami tiko kina ena mataka vinaka nikua, na veika taucoko keimami na lako curuma vata. Keimami sa masu, keimami sa vakavinavinakataka tiko na nomuni Yalo Tabu ko sa dau tiko ena vanua e vakacabori tiko kina na vakavinavinaka. Keimami vakavinavinakataka na nomuni Yalo Tabu ni na toso, ni na veiliutaki, ni na cakacaka ka vakayaco ka na tiki ni veisoqoni taucoko keimami tiko kina ena mataka vinaka nikua. Vakavinavinakataki vakalevu na nomuni vosa, nomuni tamata. Ni na vakayagataki koya tale tiko ena dua na ivakavayagataki vou ena siga vinaka nikua, ena dua tale na itagede. Vinaka vakalevu na veilumuti, vinaka vakalevu na veiciqomi, vinaka vakalevu na veivakaukauwataki ena vosa donu, ena vosa e rauta sara ga na neimami bula. Me na sotavi kina na veivakatataro kece ga. Sotavi kina na mate taucoko era tiko ena loma ni vale oqo, era na vakabulai ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Baleta na nomuni vosa ga ena buli keimami ka tarai keimami cake me vaka na tamata ko ni sa vinakata na ivakataotioti ni gauna vinaka oqo. Vinaka vakalevu Turaga, vakadua tale ke sa vakacabori tiko nodra bula taucoko na ivavakoso era tiko ena mataka vinaka nikua, na ivakarau ni yalo ni gagadre era tiko kina ena mataka vinaka nikua. Kemuni na neimami Kalou, o ni na veisotavi vakaidina me vaka keimami sa cabora tiko na neimami bula vei kemuni. Me yaco tiko kina na nomuni lewa, me yaco tiko kina na nomuni nanuma, ko na masu sa cabo tiko ni keimami vakavinavinakataki kemuni duadua ga Jisu. Jisu na neimami Turaga vinaka, sa yaco me neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Vakasausautaka mada ga na Kalou, tara na nomu idabedabe ena yakavi vinaka nikua. Praise the Lord. Sa rui vinaka na Kalou. Vuku vo e dabe tiko e yasamu, tukuna vua, sa rui vinaka na Kalou. Sega vakadua ni se bau veisau. Na veika ga e yalataka o koya me na cakava, o koya ena cakava vakaidina. Gauna tiko ni veikidavaki vei keda ena vuku ni talatala qase. Sega ni tiko vata kei keda ena vukudra na talatala veivuke, na qase ni lotu. Taura tiko na gauna vinaka oqo meu veikidavaki tiko vei keda ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Ni rairai vinaka, ni mata vinaka mai ena mataka vinaka nikua. Vakasausautaka mada ga na bula na nona itokani dabe tiko vata kei iko. Praise the Lord. Vei keda na se qai tiko vakadua, vinaka vakalevu na nomu digitaka tiko na valenilotu oqo me nomu vale ni sokalou ena mataka vinaka nikua. Sega ni o tiko cala, tiko donu ena mataka vinaka nikua. E dua na ka sa vakarautaka oti tu na Kalou me baleti iko ena mataka vinaka nikua. Vakasausautaka tale mada na Kalou. Na lewe ni loma ni vale, zone naba 1, zone 47. Vaka kina na isoqosoqo lotu mai Tovata. Tara tiko na gauna vinaka oqo me vakavinavinakataki vakalevu na noda bula. Na veiqaravi taucoko da veiqaravi tu mai kina. Sa vo ga oqo e 23 na siga. Vakasausautaki iko mada ga. Vinaka vakalevu na nomuni vosota tiko mai na veitavi taucoko da qarava vata tiko mai. Ena vuku ni talatala qase, au sa rawa ni kaya tale ga nikua, vinaka sara vakalevu na nomuni yalodina kei na nomuni yalovinaka. Ena rawa ni qaravi tiko kina vakavinaka na noda itavi da sa mai yacova tiko nikua, na iotioti ni vula. Haleluya. Au rai tiko ni qo, au rai tale tiko ga, e sega ni volai tiko vua na noqu list. Kidavaki ira mada ga na youth ni Macuata region. Ra dabe tiko, vakasausautaki ira na mataka vinaka nikua. Haleluya. Dua na ka era na cakava tiko na yakavi vinaka nikua. Ra rai tiko mai qo, au sa raica na smile tu i matadra. E dua na ka vakadomobula era na mai vakaraitaka vei keda na yakavi vinaka nikua. Siga nikua au sa domodra tiko nikua meu veisureti vei keda. Lako mai vakalevulevu ena yakavi nikua, meda mai vakadinadinataka na cava eratou via mai vakaraitaka, eratou mai macuata vei keda ena siga vinaka nikua. Vakasausautaka tale mada na Kalou. Haleluya. Vei keda, vei ira na sema tiko mai ena monalivaliva, keimami kidavaki kemuni tale ga ena mataka vinaka nikua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Vanua cava, gauna cava o tiko kina ena mataka vinaka nikua, rogoca, ko ni sogota na platform qori, e dua na ka ena cakava vei iko na Kalou. Vakasausautaka na Kalou, da kidavaka tiko na nodra bula o ira na sema tiko mai ena monalivaliva ena yakavi vinaka nikua. Toso tiko vei keda na noda porokaramu, eda na veitalaci tiko ena mataka vinaka nikua. Rua na noda itokani, o Nau Merewa ni Botoka ena zone 27, vaka kina vei Sister Tima Ima Vakatawa, zone 34. Nau Mereoni ena lako tiko Niusiladi, Sister Tima Ima ena lako tiko Australia. Da na gadreva meda na talaci rau nikua, rau ni drau gole cake tiko mai. Haleluya. Da vakavinavinakataka na Kalou na ka sa cakava tiko. O ira na noda itokani era lako mai, era lako. Dua na ka sa cakava tiko na Kalou. Kena ibalebale, da ciqoma tiko nikua ni yabaki oqo na yabaki ni vuavuai. Oqo era sa kauta tiko na vua. Na vua ni soqosoqo lotu oqo ena lai vakadewataka ena vanua taucoko ena lai vakayagataki bula kina. Niusiladi, vaka kina i Australia. Vakacabora na nodrau bula nikua. Dodo mai na ligada. Da masulaka na nodrau bula. Turaga, keimami vakavinavinakataki kemuni. Keimami vakacaucautaki kemuni ena vuku ni nomuni vinaka, na nomuni yalodina, na nomuni veivakarautaki, na nomuni veisotavi. Nodrau bula, Turaga Jisu, ira keirau sa mai, keimami sa mai talaci rau tiko nikua. Keimami vakavinavinakataka ni dua na kaci ko ni kacivi rau kina. E dua na ituvatuva, keimami masu nikua, keimami sega ni kila ko ni sa tuvana oti tu. Baleta o kemuni na neimami Kalou, o ni kila na ka kece ga, e nomuni na ka kece ga, o ni vakarautaka na ka kece ga, o ni sa tuvana oti tu e dua na ituvatuva me baleti rau. Keimami sa lako mai kina vakaisoqosoqo lotu nikua, keimami sa masu, keimami sa vakavinavinakataka na veivanua taucoko era nona veitokani kina, na veika taucoko era nona lai wasea, rau na vakadinadinataka tiko ga na raivotu levu koya keimami a vakasucuna vata kina, sai koya me lai vakadewataki tiko ga na itukutuku vinaka ni veivinakati me baleta na Gone Turaga o Jisu. Baleta ga ya na kosipeli koya keimami vakadinadinataka tiko nikua. Ena vanua cava rau na lai bula kina, rau na vakadinadinataka tiko na Karisito ko sa bula tiko vata kei rau. Keimami sa lako mai nikua vakaisoqosoqo lotu, keimami sa talaci rau. Haleluya. Ena yaca ni Kalou ko Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Me rau lako ena qaqa, lako ena vuavuai, lako ena vakayaco ka. Kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, neimami Turaga vinaka, sa yaco me neimami iVakabula. Haleluya. Praise the Lord. Sa sureti iratou sara tiko na tamana ni monalivaliva me ratou vakarautaka tiko mai vei kedatou na itukutuku ni loma ni macawa. Ni sa bula vinaka, na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena loma ni macawa oqo. Na siga Moniti, eda sa veivakauqeti meda sema vata ena noda lolo kei na masumasu vakaisoqosoqo lotu. E sa tiko kece na noda itavi ena vuku ni kaci ni Kalou ena noda bula, vakabibi ena kena vakadewataki na kosipeli ni Karisito vei ira era se yali tu. Sa kerei meda na tiko kece ena vuli ni veituberi kei na veiqaravi se Ministry Leadership Training ena 7 na kaloko ena yakavi ni siga Tusiti ena loma ni noda valenilotu. E sa iotioti tale tiko ga ni noda vuli ni veiliutaki ena yabaki oqo. Ena Vukelulu ena 7 na kaloko ena yakavi na noda sotasota vakasel ena noda veiwase ni koro. Oqo me baleta tiko ga na noda tuberi vakayalo ena loma ni macawa. E sa iotioti tale tiko ga ni noda sota vakaiwasewase ena yabaki oqo. Ena siga Vakarauwai mai na 6 ki na 7 na kaloko ena mataka lailai, ena vakayacori tiko kina na noda masumasu vakaisoqosoqo lotu ena noda valenilotu. Wase ni koro ena veiqaravi tiko ena siga Vakarauwai mai oqo, wase ni koro 36, 37, 38 kei na 39. Oqo e baleta tiko ga na noda vakavakarau ena lotu ena Siga Tabu. Siga Tabu ena macawa mai oqo na noda gauna ni lotu. Na lotu vakavavalagi ena 8 na kaloko ena mataka, nodra lotu na wekada na Idia ena 8 na kaloko ena Harvest Plaza, na lotu vakaviti ena veimama ni 10, kei na lotu nodra na tabagone ena 5 na kaloko ena yakavi. Mai na imatai ni siga ni Janueri 2025, e sa na tekivu tiko kina na noda lolo ni Taniela vakaisoqosoqo lotu se Daniel Fast. Na ilavelave ni noda ulutaga ni masu kei na tikini Vola Tabu ena siga ni lolo sa vakarautaki tiko ena reception desk ena imatai ni noda valenilotu. tiko e yasamu. Sa voleka ni oti. Sa vo ga e dua na siga ni ministry. Sa vo ga e dua na siga ni cell se ni zone ena yakavi vinaka nikua. Vakasausautaka na Kalou. Haleluya. Bera ni da na tara tiko na noda isolisoli ena mataka vinaka nikua, Kalou e vinakata me veivakananumi ga vei keda ena noda bula ni soli ka. Noda lesoni e tarai tiko mai na Dauvunau na wase 7, 13 ki na 14. Ka vei keda na vosa ni Kalou. Mo nanuma na cakacaka ni Kalou. Ko cei sa vakadodonutaka rawa na ka sa vakavevetaka ko koya? Ena siga ni sautu mo reki. Ena siga ni ca mo vakanananu. Ni sa lesia na Kalou na ka oqo kei na ka koya me rau veiqaravi, ka me kakua kina ni kila na tamata na ka ena muri mai. O kaya tiko vei keda, e via veivakananumi tiko ga vei keda na Kalou ena vuku ni cakacaka ni Kalou. Na Dauvunau e tukuna tiko vei keda, mo nanuma na cakacaka ni Kalou. Na ulutaga tiko ni veiwasei ena mataka vinaka nikua, na soli e cakacaka ni Kalou. Smile vua e dabe tiko e yasamu. Na soli e cakacaka ni Kalou. Haleluya. Dua na italanoa e tiko ena Maciu na wase 17, tikina e 24. Na gauna ratou takoso tiko kina na tisaipeli vata kei Jisu. Tukuna tiko na iVola Tabu, era a qai tarogi Pita o ira era dau kumuna na soli ina vale ni Kalou. E volai tiko na iVola Tabu ya, o ira era dau kumuna na soli ena vale ni Kalou. Na taro oqo, sa dau soli ki na vale ni Kalou na nomudou ivakavuvuli? Tikina 25, tukuna o Pita, sa solia. Kena ibalebale, tolu na taro au na vinakata meu yavutaka tiko kina na lesoni lekaleka da na veiwasei kina ena mataka vinaka nikua. Me baleta tiko ga na cakacaka ni Kalou, sa i koya na soli ena mataka vinaka nikua. Matai ni taro. Na cava e cakava na Kalou? Na cava e cakava na Kalou? Praise the Lord. Ena Aisea 9:6, e kaya vei keda na iVola Tabu, rogoca meu wilika yani. E kaya tiko vei keda na Aisea 9:6, ni na sucu mai e dua na gone me noda, sa soli mai vei keda e dua na gone tagane, ena vakatau vei koya na lewa. Aleluya. Rogoca ya. Ena vakatau vei koya na lewa. Na gone e soli mai oqo, e vakatau vei koya na lewa. Praise the Lord. E karua ni taro. Kaya tiko na karua ni taro. Na cava e soli mai kina? Aleluya. Maciu 1:21. Na sucu e dua na gone tagane, mo vakayacani koya ko Jisu. Ni sa i koya ga ena vakabulai ira. Rogoca, na gone e vakatau vei koya na lewa, ena vakabulai ira na nona tamata mai na nodra ivalavala ca kece ga. Dua tale na tiki ni lesoni. Na imatai ni Timoci na wase 2 tikina e 4. Ni sa vinakata ko koya me bula na tamata kece ga ka mai kila sara na ivakavuvuli dina. Aleluya. Se muri au tiko na mataka vinaka nikua. Katolu ni taro. Na cava na ivakavuvuli dina? Aleluya. Joni 14:6. Sega tale ni yaga me qai vakamacalataki. O koya ga e vakatau vei koya na lewa, koya tukuna, rogoca tiko mai cake na imatai ni taro, tukuna tale o koya. O yau ga na cava? Na sala, na dina, kei na vu ni bula. Sega ni rawa ni o lai raici Tamaqu vakavo o yau duadua ga. Praise the Lord. Ya na dina. Karua ni dina, Joni 3:16. Loloma cecere duadua. Sega ni vinakata na Kalou me dua me rusa. E soli mai kina na Luvena me da rawata kina na bula tawamudu. Na kena ikatolu ni wase ni vola. Matai ni Koronica na wase 1 tikina e 9. Aleluya. Rogoca oqo. Oqo na cakacaka ni Kalou eda vakananumi tu kina na mataka vinaka nikua. Matai ni Koronica e kaya tiko vaqo o Paula. Sa dina na Kalou. O koya sa kacivi kemudou. Aleluya. O iko sega ni digitaka mo mai lotu. O iko sega ni digitaka na Kalou. Na Kalou e digitaki iko. Oqo qai tukuna tale na iVolatabu. Sa digitaki kemudou mo dou nona itokani kei na Luvena, na Turaga ko Jisu Karisito. Rogoca ya. Aleluya. Na Kalou e kacivi kemudou me dou nona itokani vata kei na Luvena. Baleta na cava? Baleta o koya ga e vakatau tiko vua na lewa. Aleluya. Me rawa tiko kina na nodaru soli, me rawa tiko na nodaru rokoya ena mataka vinaka nikua. Kena iotioti. Rogoca vinaka meu vakacavara. Lesu tale ena Maciu 17, tikina e 27. Tukuna o Pita, sa solia. Na gauna sa curu yani kina loma ni vale o Pita, bera ni o vosa yani o Pita, sa vosa mai o Jisu. Pita, a cava? Tukuna o Pita, io, au sa tukuna vei ira, Turaga, kemuni dau soli ka. Tikina e 27. Kaya vaqo, ena kedra maliwa na tisaipeli, cavuta na vosa oqo o Jisu. Ia, meda kakua ni vakacalai ira. Aleluya. Vakasausau mada vua na Kalou ena mataka vinaka nikua. Ke levu na ilesoni ni soli o iko rogoca tiko nikua, e kau tiko mai vei keda, o koya e vakatau vua na lewa, o koya e dau soli. Qai tukuna tale ga o koya ena tikina e 27, meda kakua ni vakacalai ira. Kua ni vakacalai ira o ira sega tiko ni soli. O ira e dodonu mera soli. Vakasausautaka na Kalou ena mataka vinaka nikua. Haleluya. Kena ibalebale qo sa vakacavara. Na cakacaka ni Kalou o koya e solia vei iko. E tukuna vei Pita, lako lai cakacaka, o na raica e dua na ilavo, kauta mai na ilavo, na nomu cakacaka tiko qori e solia vei iko na Kalou. Qai tukuna vaqo o koya, solia vei ira qori na nodaru itavi. Haleluya. Na noda lesoni, nanuma na cakacaka ni Kalou. Ni o kauta tiko mai na soli, o mai soli tiko baleti kemudrau vata kei na Gone Turaga o Jisu. Qai tukuna o koya, qarauna de tou veivakacalai tiko. Haleluya. Ke o sa sega ni soli, na noda ulutaga nikua, mo nanuma tiko na Kalou. Ke o sa sega ni soli, na veibasai ni nanuma na cava? Ko ni qai cavuta mai vei au. Sa sega ga ni nanuma na Kalou ena nomu soli. Vosoti au, o iko sa guilecava na Kalou ena mataka vinaka nikua. Rogoca, na imatai ni Veigauna, na wase 29, tikina e 14. Dua na vosa e cavuta na tui o Tevita. Rogoca meu wilika yani vei keda. Kaya tiko vaqo, ia ko cei ko i au, se ko cei ko ira na noqu tamata, me rawarawa kina vei ira me keimami soli ka ena yalo e vinakata vaka oqo. O cei ko ira, o cei ko i au, o cei ko ira na noqu tamata, me rawarawa kina vei keimami me soli ka ena yalo e vinakata me vaka oqo. Rogoca na kena icegu i ra. Ni sa taka mai vei kemuni na ka kece ga, ka sa nomuni na ka kece ga, keimami mai solia tale vei kemuni. Haleluya. Na noda soli tiko ena mataka vinaka nikua, e solia tiko vei keda na Kalou meda kauta tale mai vua na nomu ikatini, na nomu imadrali, na nomu itei, kei na nomu soli ni mission. Rogoca vinaka. E solia vei iko na Kalou na cakacaka o iko tiko kina qori, mo rawa ni lai rawata kina. Rogoca na gauna. Na ya na masu ni, na vosa na tui o Tevita. O cei o i keimami? O cei ko i au? Me rawarawa tu kina me keimami soli ka vaqo. Ni sa vu kece ga mai vei kemuni na ka. O kemuni mada ga Turaga o ni solia. Keimami qai mai solia tale vei kemuni. Lako tiko mai na ivakarau ni yalo vinaka ena mataka vinaka nikua, ni ko ni kauta tiko mai na nomu isolisoli. Ni bera ni da masu, dua tale na wase ni vola me vakota kina na noda veitalanoa ena mataka vinaka nikua. Karua ni Korinica na wase e 3 tikina e 5. Keimami sa vakasamataka ni sa sega ni keimami rawata e dua na ka. Ia, sa vu mai vei kemuni na neimami kaukauwa. E dau matata tiko vei keda na kena vosa vavalagi na kena tikina e ra. Our sufficiency is from God. O iko kila vinaka tiko na wase ni vola ya, e vakavititaki tiko yani. Na noda kaukauwa, na noda rawa ka, sa vu ga mai vua na Kalou. Cuvaki sobu ena masu. Turaga, vinaka vakalevu na mataka vinaka nikua. Keimami vakavinavinakataka vakalevu ni rawa ni keimami vakananumi tale tiko ena vuku ni nomuni cakacaka. Ena veika ko ni a cakava taumada, o ni a vakatulewa ga kina vakataki kemuni. Ena veika ga ko ni a vinakata ena nomuni lewa vakayalovinaka, o ni solia kina na isolisoli cecere duadua. Sa i koya me mai mate na Luvemuni me baleta na neimami bula. Vinaka vakalevu ni keimami vakaio tiko kina nikua. Keimami kauta vata tiko mai nikua na neimami isolisoli taucoko ena vuku ni veivakananumi, ena vuku ni dina keimami sa mai vulica. Sa ka levu na neimami vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na liga vakaduadua ena dodo tiko nikua, ni vakalougatataka, ni sotava na neimami bula, sotava na neimami gagadre. Me na dina tiko kina Turaga na yabaki oqo, me cava na yabaki oqo, me yabaki dina ni vuavuai, qaqa, rawa ka kei na vakayaco ka ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Oqo na masu sa cabo, keimami vakavinavinakataki kemuni duadua ga Jisu. Jisu na neimami Turaga vinaka, yaco me neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Kerei sureti iratou na dautoka isoli. Solia na nomudrau itavi ena mataka vinaka nikua. Kerei iratou na matasere. Dua na noda sere ena mataka vinaka nikua. Praise the Lord. Tucake mada ga vata kei au mataka edai. Aleluya. Au se qai vakarau lako tiko na sere ni sokalou. Au raica dua na agilosi ni lako yani i muri. Au rogoci koya ni cavuta na vosa oqo. Au vinakata mo vakarogo vakavinaka. Tukuna o koya, eso na tamata tiko i keri ra sega ni veiriti tu vakavuvale nikua na nodra siga. I heard an angel come to me and say, "There are people there, they are coming to church, but their backs are faced to me." Iko tiko na mataka edai, sega ni tiko vakaca na ka. It's about time. It's about time. Meda lesu mai na vanua e vinakata na Kalou me tavaki keda kina. Au na cavuta tale e vica na vosa oqo. Au vakarau tu cake mai, vosa tale vei au na Turaga, qai tukuna o koya, na vakavakarau e dau balavu. Na gauna ni cakacaka e dau vakalailai wale ga. 120 na yabaki na kena tara waqa tiko mai o Noa. 150 ga na siga na kena basika na waluvu. Au na vinakata meda cakava e dua na ka na mataka nikua. Lako tiko mada ga vakamalua na vakatagi. Taura mada ga na liga i kati ko e yasamu qori. Kiamando kovate kezete vahande. Revrato koja tede vahata. Zivrandoro da kala dede. Na Kalou ni via veiceguvi nikua e vinakata koya na vakarau ni yalo e namaki koya. Taura mada ga e dua tiko qori e yasamu. Tiamando kosha tavaha. Cavuta mada ga dua na vosa ni vakavinavinaka. Sereka mada ga nomu dui vosavosa. It's about time we experience God again. It's about time. It's about time we cry again. It's about time. No matter what is happening, here I am, Lord. Qo na yaloqu, qo na noqu vakavinavinaka. Qo o yau, Turaga. Vanua tu cake kina. Kiamando koshada. Revrando kora dianda daravahate. Jokobra, taura na ligana. Da sema, da yavalata na loma ni vanua oqo. I feel an angelic presence in this place. Tiande keriande leraba. Da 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 ma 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 die de de da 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 da. Sereka, sereka, sereka. Kere ma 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 die de. Da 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 ma ma da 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 da. Let's fill this place. Na vakasinaita na loma ni vale qo. Kariele. Da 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 ma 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 die de de. Come on, worship Him, help me. Laveti koya. Laveti koya. Give Him the glory in this place. Mo ni laveti. Sokalou mada ga na mataka edai. Mo ni rokovi. Kalou cecere. Kalou cecere. Na Tui ni sautu. Mo ni laveti. I feel a fire in this place. Au vakila na bukawaqa ni Kalou. Au raica e dua na cagi ni veivakatotolotaki. Vica na marama, vica na turaga, vica na cauravou. Se bera ni cava na yabaki qo, ena cicivaki iko na Kalou. O na qai kidacala. E sa yaco na ka o sega ni namaka. Ena yaca i Jisu. Ena yaca i Jisu. There is a quickening in the realm of the spirit. E dua na veivakatotolotaki. Se bera ni cava na yabaki qo. Se vakacava na ituvaki ni nomu bula. Se vakacava na levu ni turu ni wainimata. Se vakacava na levu ni vosa. Ena vakatotolotaki iko na Kalou. O na sega ni namaka. O na sega ni namaka. O na sega ni namaka. Vakila na iserau ni, I feel the presence of angels in this place. Sega ni namaka. Tavi koya tiko yasamu, o na sega ni namaka. Tavi koya, tukuna vua, o na sega ni namaka. Sega ni namaka. Sega ni namaka. Dua tale tu i yasana dua. Hey, unexpected, unexpected. So vei kemuni na nau, mothers and fathers, you're praying for your children. They're coming back this season. They're coming back this season. E so na cauravou sa ra tavesu tu ena igolegole, e dua na matanicagi sa na vakaliwava na Kalou. O qai kidacala sa taqiri na talevoni. O qai kidacala sa rogo mai na, ina, o yau qo. Na duri tu ga na iserau ni Kalou. Hallelujah. Kila ni dau toso na Yalo Tabu, kua ni tabonaka na gusumu. Niu sa via kailakaila, niu sa via tagitagi. Kua ni ko sega ni qai vakila, that's the working of the Holy Ghost. Ni dua e mateni, iko sega ni qai tarovi koya me tiko lo. Ni dua e sa tarai koya na Yalo Tabu, sa sega ni qai. Yeah! It's about time the church has a voice. It's about time the church voices out again. Me sa rogo tale na yaca qo, na yaca mana, na yaca talei. Tekiduru kina na duru kece ga. Sa rogo levu mo vuravura. Sa tekivu me da vagagalu. Tavikati iko e yasamu. Dolava mai na gusumu, vakavinavinaka mada. Hey! We'll flow in this, ni bera niu wilika na iVola Tabu. Some of you were not supposed to make it this morning. Iko sa digitaka tu i lomamu, au na sega ni lako. Au qai kidacala sa biuta e lomamu na Yalo Tabu, lako. E dua na ka au vakarau cakava i loma ya. Tavikati iko e yasamu, tukuna vei koya, right place, right time, right people. Ke ratou a sega ni wawa na tabavale i cake, o keda qo da calata na toso ni Yalo Tabu. Lululu vei keda e yasamu. Ke o sega ni tiko i ke, e dua tiko i ke, na sega ni lako mai ke. Au raica tiko na yalo ni milamila, na dribi. Rau na veitalatala ni o lesu i ke. Summonship is being displaced. God is gonna reconnect it before you go back from here. Na Kalou ena veivakabulai ena loma ni soqoni qo. Someone, you have been having demonic dreams at night. Kalou ena sereki iko. Someone, you've been struggling with suicide. Hey, cici mai vei Jisu, na Kalou ena sereki iko. Vakasausau mada, laveti koya mada, laveti koya mada. Vakila ni tadola na lomalagi. Something shifted in the atmosphere. Qo na nona soqoni, kedaru daru sega ni lewa. Dua ga na audience. Kedaru daru sega ni mai veiwaraki, kedaru waraki koya. Mo ni rokovi. Someone has fibroids. You've been having a problem with your menses. But there's a lady here, fibroids. God is gonna set you free in Jesus' name. Na Kalou ena sereki iko. There's a migraine. There's a migraine. E dua na mosimosi ni ulu. Dau veigauna, I do not know at the beginning of the month. Veigauna kece, tekivu na vula, cava na vula. Na Kalou ena sereki iko nikua. Someone, you've been having problem with your legs. Dau tiko tiko na gauna e dau vuki tavuki. Au sa cavuta nikua, every evil altar that has been built up for you, it be broken in Jesus' name. I see angels here, these people, these people. I see angels here, this row, this row. They are angels. And I saw parcels, I saw envelopes. Whatever you've been waiting for, titles sa approve, so na ka e sa approve taki. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Iko sega ni wadravi au, au sega ni wadravi iko. Kedaru vakanamata vua. E nona. E nona, e nona, e nona, e nona. E nona kece. Nona na Yalo Tabu. Nona na vosa. Nona na ilumu. Ka kece e nona. E dua e lako tiko mai nikua. Mosi tiko mai na yasamu mawi. Touch it again, it's gone. Touch it again, it's gone. Dua lako tiko mai nikua, mosi tiko mai na dakumu. Tara tale, yavalata mada, sa oti. Tavika toso, vakila ni dua na ka e tarai iko. Tara cake mada na nomu iVola Tabu. Tara cake na nomu iVola Tabu. Oh. I heard visa somewhere here. I'm not gonna look anywhere. I just heard visa. I heard it. I heard it. Son of, you've been trying, you've been trying, but it's been disapproved. Au sa via declare taka ga nikua ni dua na ka e sa dolava na Kalou, ni sega ni dua na tamata e sogota rawa. Au raica e dua na extension ni dua na vale. Au raica ni tao tiko, e sega ni approve tiko mai vei iratou na city council. Rogoci au vakavinaka. Na gauna e vakaio kina o lomalagi, e cuva kece o ira kece na. Taura mada ga mai na iVola Tabu, sega ni balavu. Matai ni Korinica wase 2, tikina e 4 kei na tikina e 5. Au kerei iratou mada ga na tabana ni IT. Tucake tiko mada ga vata kei au. Oh, Holy Jesus. Holy, can we just come in? I saw the spirit of death. There's a few people here you've been, o sa rerevaka tiko na mate. Iko tiko i loma ni vale qo. Sa cancel taki vakadua na yalo ni mate, veiciciva tiko ena nomu mata ni vale. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu Karisito. Matai ni Korinica wase 2, tikina e 4 kei na tikina e 5. Sa tiko ga qori na nodatou screen i cake. Da rawa ni wilika vata mada ga mai, rua, tolu. Turaga, ni ceguva, ni vosa vakalougatataka na nomuni vosa. Vaemeni mada ga i cake. Taura sobu na nomu idabedabe. Na vakalevu matasere. Au via yavutaka na noqu veiwasei na mataka edai na vuku vakalou kei na vuku vakatamata. The wisdom of God and the wisdom of man. Na dua tiki ni vola e volavola tiko kina o Paula vei iratou na kai Korinica mataka nikua. Cava tiko na vosa oqo? Sa dua na ka dredre vei au, raici mai. Sa dua na ka dredre vei au meu tu cake i ke, meu talanoataki koya. Au qai vakayagataka ga na noqu vakasama vakatamata. Sa dua na ka dredre vei au me mai tukuni koya vei iko. Au qai vakananumi au tiko ga. Na ivakatatao levu ni toso ni kaukauwa ni Yalo Tabu ni Kalou, ni da vakayagataka noda vuku vakatamata. Lololo vei kati o samu, dua na vuku toka oqori, e vei rua. Na kena tikina e tolu, kevaka e dua nomu gauna, qai lai vakawilika. Kena vavalagi e vaka tiko mai oqo. I came with so much trembling and fear. Sa dua na ka au rerevaka mada ga me meu wasea na itukutuku oqo ena noqu kaukauwa vakatamata. Lololo vei kati o samu, kakua ni vakatamata kerekere. Kua ni vakatamata. Kua ni guess line, kua ni assume. Keitou sega ni tamata ni guess line. Keitou na tamata ni discern-taka na ka e vinakata na Kalou me caka. E vica tiko na dina e tu i loma oqo. Kevaka e dua na nomu peni vala sobu. Na vuku vakalou e sema ena kaukauwa vakalou. Where the wisdom of God is, the power of God manifests. Baleta na tevoro ko e sega ni withstand-taka rawa na vuku vakalou. Where the wisdom of God is, vuku vakalou, basika kina na kaukauwa vakalou, kena ikatolu, basika tale ga kina na vakabauta vakalou. Tavi ka sa mai ko gadreva ga na vuku. Koya kece qo na qai tukuna vaqo o Paula, kevaka au mai wasea vakatamata na itukutuku qo, lakolako na nomudou vakabauta qai yavutaki ena vuku vakatamata. Lulu vei kati o samu, na vakabauta qori e yavutaki tiko vua na cava? Na gauna ga e tawa kina o marau, na gauna ga o lala kina, e dua na complain, iko vakacava tiko, i vei o iko? Vakabauta na Kalou se sega ni vakabauta na Kalou? Make your mind up. Sa vakai ira tu ga na Isireli. Loma ni lekutu. Bless me, bless me, bless me, Lord, bless me. Sa kana o Sewase 13 tikina e 5. A ra sa kana, sa ra mamau, sa ra guilecava na Kalou. Lololo vei kati o samu. Kua ni guilecava na Kalou ni sa tawa na ketemu. Tukuna mada vakavinaka. Don't forget God to answer God's call. Qai dial tiko na Kalou, sa divert. Raica ka samu, na Kalou e sega ni dau divert-taki na nona qiri. Vavo ga ke sa dua tale na Kalou sa cuva tiko kina. Amen mada ga i cake. Sega ni balavu na noqu veiwasei. I struggled with this message. Qai tukuni ga na gauna au sa tekivu vakarau tiko mai. Au saga meu vola e dua na ka e sega vakadua ni rawa. Me yacova sara ga na mataka nikua sa qai. Au yadra tu mai na vei, sa vaqo na Yalo Tabu. Qo na itukutuku vinakata mo lai tukuna. Lololo vei kati o samu, ena mamada, ena mamaca, ena macawa na nomu mai tukuni koya. Kevaka o sega ni waraki koya, kevaka o sega ni namaki koya. Rogoci au vakavinaka. Lololo mada vei kati o samu, bau masu mai na mataka nikua se sega? Tukuna mada vua, iko bau masu. Kua ni mai caka drama wavoki tiko ke ni o sega ni o tagi tiko na nomu loqi tabu. Io, io, io. Sa lutu yani o koya. Tou lako vata mada ga ena Vakatekivu wase 3. Tikina e 7, kerei tou mada ga na IT. Vakatekivu wase 3. Tikina e 7. Vaka au sa tiko kea, vakaimini mada ga i cake. Rogoca na ka e kaya na vosa ni Kalou. Ia ni rau sa kania A sa qai yadra na matadrau. Cava tovata keu sa yadra. Kena ibalebale, e duatani na mataqali veivakayadrati qo. Au na cavuta kena Peritania vaqo. In the last days, there are two types of awakening. Na ka iko yadravaka tiko, iko na vakasaqara tiko. Whatever you are awakened to, you're gonna start to seek. Luluvi ka tiko sa mo, na cava vakasaqara tiko qori. Sa moce na tamata, o se sara pornography tiko nomu loma ni rumu. Koya mai na mada ga i cake. Sa yadra na tamata, o se varogo sara ni vuravura voli ga. Qori e dua na vaqaqara qori. Luluvi ka sa mo, qarauna mo kaukaua ni vakayadrati ena yalava cala. Ka vaqo na vosa ni Kalou, a sa yadra na matadrau. A rau sa luvuvale, a rau sa qai cula vata na drau ni lolo me rau vakaisulutaki rau kina. Au wasea wale ga vica na revelation tiko i lomaqu. Na divine design ni Kalou vua na tamata, e rua ga na ka. Atama, have dominion and obey me. Iko lewa kece na ka qo, kena karua, talairawarawa vei au. Baleta qo, delegated authority without responsibility is an abuse of authority. Ke sa soli vei iko e dua na itutu i loma qo, vaka zone leader, vakaitalatala, o qai sega ni perform, qori na abuse. O sa kacivi mo luve ni Kalou, o qai bula tiko vakaluve ni tevoro, qori na abuse. Tukuna koya vei rau, have dominion. Tukuna koya, ni bera ni o dominion, qo na ka mo cakava, obedience. Raica ka tiko, dominion, obedience, dominion, obedience. Tukuna vei ka tiko, dominion. Rogo me rau cici vata. O via dabe ke vakalailai. Baleta qo na pinnacle ni vuku vakatamata. Rogoca vinaka. Rau sa yadrava ni rau sa luvawale. Ni curu i na deception na loma ni were. Qai lai vakaogaogataki rau. They became busy ena beti drau ni lolo me rau cula, me rau kavataki rau kina. Now they are busy covering themselves up. Sa dua na lotu ni cover up sa caka tiko qo. Matasere tiko, ubiubi tiko. Meke tiko, ubiubi tiko. O vuravura na offer-taka vei iko qo na quickest way possible. Rau rai ga, rau raica ga drau ni lolo, mata ni rawarawa tu, rawarawa tu ga rau dre. Raica ka tiko sa, kakua ni vaqara na sala rawarawa. Dou wananavu me calidi, gera toka dua na yavamu, lala toka na ketemu, ia rokovi toka kina na Kalou. Kua ni o vakatawana vakatotolo na ketemu, se o kania vakatotolo e dua na dela ni teveli, e sega ni vakaiotaka na Kalou mo dabe kina. Lolo vei keda na vinaka mo tagi toka vaqori, o waraka toka na Kalou. Au se bera ni sara lako vakaoti o koya qo. They became busy. Busy. Raica ka tiko, busy. Sa mai ogaoga tu dua na ka e sega ni nodrau design. They were more concerned about na isulu cava meu dara na mataka edai. Na sau cava meu dara na mataka edai. Sa sega ni dua na gauna mo dabe i mata ni Kalou, Turaga. Io qo. Au na mataqu e dau vakacalai au tiko vakalevu. Lolo vei keda, sa vakacava qori? Vakacava koya e dara tiko mai qori? Bau dua na gauna ni surrender se sega? Rogoci au vakavinaka. E sega ni kaya na iVola Tabu, Adam took two bites. Sega ni rua. Sega ni rua na bite. Not two bites. Just one. It takes the world just to give you one bite. It takes the world just to give you one look. One, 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 not two, just one. And you're gonna be caught up and hooked for life. Lolo vei keda, na cava o dagava tiko qori vakadua ga? Ko na vakadua ga qori, vakadua ga ni tawamudu ga. Ko emeni mada ga i cake. Rogoci. When deception walks into a room, it will make sin look so innocent that it's very inviting. For you, it's just one drink. Raica ka tiko, mai sega i lomalagi na one drink. Sa baci voleka tiko na gauna ni drink. Sega, baleta kaya na iVola Tabu mo kakua ni mateni. Rogoca vakavinaka. Na iVola Tabu e duatani na nona standard. Kaya vaqo o koya na Maciu wase 5, tikina e 27. E dua na tagane sa raica e dua na yalewa. Sa lako kina na yalona, sa dau yalewa. Na kena ibalebale qo, o lomalagi sega ni raica nomu mateni, se nomu lai moce vata e dua. Sa raica ga o koya ni sa lako kina na yalomu, sa oti vei iko. Raica ka tiko e sobu, sega ni waraki mo mateni. Sa lako ga kina na yalomu, kalas, marke. Lulu mada vei keda, vaqo vei koya, it takes one, one, one. One bite, one look, one song, one taste. Sega, one won't kill. It's the one bite from the Garden of Eden that has caused us to be naked for the rest of our lives. God is not coming back for a naked church. He's coming back for a dressed church. Lululu mada vei ka tiko e yasamu. Iko sa vaisulu tiko mai lotu. Vaisulu donu tiko mata ni Kalou se sega? Oh, hey. Hey. Oh. Are we learning something? Some of us are gonna get a breakthrough today. Ciqoma ga na dina nikua, vakacabotetaki iko na Turaga. I was at home, au tiko i vale e dua na siga. Sa vosa vei au na Yalo Tabu, lako mada i valenilotu. Na siga Vakaraubuka dau caka tiko kina na, ira na vokisi loma qo ra kila tiko. Dau caka tiko kina na neimami field day. Raica ka tiko e yasamu, na vunivuni na mate ca. Tukuna mada vua. Na cava vakaogai iko kina na vunivuni, na laurai levu tu mai vei koya, e sega ni vuni rawa vei koya e dua na ka. Oi, Ulamila, Maria, Jone, cava caka tu qori? Lulu mada vei ka so, cava e vunitaki tiko qori? Lai kakase lo tiko vaqo. E, o laurai levu tu, rogo levu. Vai mai ni mada ga i cake. Sa vinaka cake ga kua, kua ga kua. O tiko mai muri dua ga na three quarter, dua na T-shirt. Kele mai dua na hybrid. So vei iratou na ministry team o ratou tiko qo. Na vunivuni. A sauma mai e rua na marama. Matai ga ni noqu raici rau yani, au raica na masima e gauna rau taucoko. Au sa raica ga, au sa kila qo e dua na belief system qo, okay, set. Drau gole mai, drau bula vinaka. Cava drau vinakata? Keirau via mai raica nona talatala. Baleta ni rau raica tu noqu isusu. Mai, mai, drau lako mai loma. Na cava drau vinakata? Keirau vinakata me keirau masulaki. Oi, okay, na cava na, I understand something in ministry. Tamata era lako ga mai, era na vuni tu mai. Lululu vei keda, qarauna vinaka o koya era dau camouflage tu mai vaqo. Qai lako ga mai vaqo, dua tu mai na isulu i ke, dua tale tu ga na isulu mai gusuna. Au sa via raici rau, sa oti ga sa vosa vei na Yalo Tabu. O rau na marama rau lako mai qo, rau veiwatini tiko vakayalewa. Era sa doudou mera lako mai loma qo. Lololo vei keda sa maroroya na savasava ni Kalou. Au sa rai yani, au tarogi koya ka lekaleka. Kemudrau veiwatini tiko vakayalewa? E sega saka. Karua ni taro, kemudrau veiwatini tiko vakayalewa? Sega saka. Kena ikatolu, drau veiwatini tiko vakayalewa? Io saka. Sega ni dua na ka e vuni. Au tarogi kena, kena ikarua, ko via balavu tu. O ratou na luvemu i vei? Io saka, e vitu tiko na luvequ, keirau sa veibiu vata kina watiqu, keirau sa mai veiwatini. Lololo vei keda ko yasamu. One look, one taste, one bite will get you hooked for the rest of your life. Deception will make things look so innocent. O sega, e set tu. Qo e set, oti ga qo. Raici keda ko yasamu, you're selling your soul when you say yes to deception. Rau masulaki, rau deliver-taki, rau lako. Sereki rau vakadua na Turaga. Vosa Vakaibalebale 25, kevaka dua na nomu iVolatabu. Proverbs 25:1. Keda kila na tikina iVolatabu qo. Sa vuku na Kalou ni mai vunia na ka, sa rogo na tui ni vaka. Rogoci au vakavinaka. Au vinakata mo raica wale ga na illustration au via cakava i ke. Ni o vodo tu mai na nomu vuku vakatamata, ko kaya tiko ya na bula ni vunivuni. Na ka kece e vunitaka na Kalou me vakaraitaka vei iko, iko na sega vakadua ni raica. So vei keda da complain tiko na noda loma ni dredre. Iko sega ni kila lomaloma ni dredre qori vunitaka tu kina na Kalou na ka. Whoa, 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 whoa. If the enemies knew that crucifying Jesus would get the glory out of him, they wouldn't have crucified him. If only you knew the problem you go through Ena basika kina e dua na level ni glory ko sega vakadua ni understand taka. Iko na galu toka, o na sega ni complain. O na galu toka, o na sega ni. So vei keda o moqe tiko, but o sega ni understand taka tiko na vuku qo. Ko na vuku qo, koya e tekivu mai ni se bera ni operate o vuravura. Lululu vei keda tiko yasamu. Ke kila wale ga koya e kaseti iko tiko qori, o cei e kaseta tiko. Raici keda tiko yasamu, au sa tu i ke se bera ni buli o vuravura. O, vakaemeni mada ga vei Jisu. Sa vuku na Kalou. Cava na kena isema? Ni vunia na ka. Sa rogo na tui ni ra dau vakasaqara na ka. Na ka vuni ga e dau vakasaqarai. Lululu vei keda tiko yasamu. Na ka e sega ni dau vakasaqarai, e dau rawa vakalawalawa, rawarawa. Iko sega ni tamata mo rawata tu ga na ka rawarawa. Vakasaqara na ka e vunitaka na Turaga. Tale noqu tiki ni Vola Tabu qo qai cava. Tiko mai Lautoka e dua na yabaki. Mai Lovu. Dau veimataka kece, dau takoso tiko e mataqu dua na turaga. Taciqu, lai veiqaravi mada. O, taciqu, vinaka. Lako o koya. Dua na qase ni dua na matalotu, na sega ni tukuna matalotu cava. Taciqu, sa lako mada vaqo. Vinaka taciqu. Qai dua na yakavi sa vosa o talatala, keitou na mai veiqaravi ke. Sa sucu o yau, sa lako tiko na lolo. Au qai kidacala o taciqu sa lako tale tu yani vata kei dua na marama. Io, qase qo se bera ni vakabau, se bera ni vakawati. Marama sega ni taubale rawa tu. Sa keve yani loma. Sa lai biu yani loma ni vale. Au qai bobula ga vakalailai. Sa vosa mai na Yalo Tabu. O rau na veikau mai qo, rau cakava tiko dua na ka. Se o rau cake. Na yaca, au sa guilecava na yaca i taciqu ya, sa na yacana mada ga o Tomasi. Ke yaca mo Tomasi, vosota, sa Tomasi mada ga nikua. And I feel a breakthrough in this place. Yeah, yeah, yeah. Tavi, high five mada vei koya, breakthrough, breakthrough, breakthrough. Au kaya tiko na vunivuni, e. O nau, sega ni rawa tu ni taubale. Au sa qai vaqo. Sa na yacana mada ga o Tomasi, au vosoti au, kevaka au sa guilecava na yacana. Tomasi. Dua na ka drau cakava tiko vata kei nau. Taciqu, sega, sega. Sega dua na ka keirau cakava tiko. Sega. Taciqu, dua na ka keirau cakava tiko kei nau. Sega, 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 sega dua na ka keirau cakava tiko. A ole mai o nau. Tomasi, tukuna ga vei koya na ka keirau cakava tiko. Rogoci au, rogoci au. Mo vuni tiko me yaco i vei, ena basika cake mai na ka o vunitaka. Ke o vakatara tiko na ivalavala ca, vakarau kakana, rawa ni droka ca na kakana. Ke vakatara tiko na ivalavala ca mai tiko, rawa ni ca na ka qo, ca na sipika. E dua na ka ena tukuna mai, de nona dua na itovo ca. Sa caka tiko e loma qo. O, lululu vei koya, mai ko yadra tiko se o moce tiko. Ena dua na ka na masa na vakatakila mai. Ni o ni tosoga se qai yaco ga qo i ke. Vica na vuaka era bona vakadua, ra droka vakadua. E laurai vakamalua na qase lai bitu vei koya na vuaka, sa bukete lo tiko o luvena, sega tu ni tukuna. Lululu vei koya, kakua ni dau vunivuni, baleta koya na kilai mai. Amen mada ga i cake. E levu tiko noqu tukuni yalo, au sa wasea mada ga vakatotolo noqu tiki ni Vola Tabu. Dua tale noqu tukuni yalo. Ia odra caka mai dua na mataka, sa mosi mai na ruku ni yavaqu. Sa vaqo, e Turaga, cava qo? Vaqo vei na Yalo Tabu, dua na marama tiko qori mai yasa ni vale, raici koya mada. Vayaqayaqa mai vakamalua, loma ni veimama ni tolu kei na voleka na va na mataka lailai. Lululu vei koya sa mai, se nomu ni moce, se nomu ni yadra. Siro mai vakamataka lailai, ruku ni vunuqoa. Lako tiko na masu. Kete deba. O iro sara ga ni vaqo na neitou matanivale se na dua. O Baini. O ni sega ni tukuna na yaca i Baini. Vesu tu mai vakaninja. Ei, na ivalu e ka dina. Mo vakamocemoce tiko, mo vucesataka tiko na masu me yaco i vei. Vesu tu na matana. Dua tu mai nona davui. Me sega varau uvu sara ga. Oi! You do that! You, watch out! We gonna, okay, mai, duru vaka na Kalou nikua, qai sara vaka na Kalou nikua. Tevoro e sega ni via kila o kindergarten se o lotu vaKarisito. Ko raica ga ni o wele, ka qo se louviri rawa mada ni se wele tiko vaka. Au sa lako mai, sa neketai vinaka mai, meu lako mai valenilotu. Au wasea tiko na dina qo, baleta na lesoni qo. Kevaka o na operate tiko na nomu vakasama vakatamata, o na sega ni kila ni o koya ga tiko e yasamu e one side taki iko tiko. Lululu mada vei koya tiko e yasamu, tukuna vei koya, iko sega ni one side tiko. Kaila mada ga vei Jisu. O ya rogo raica, kaila, kaila. Na meca levu ga kei Jisu o Jutasa, rau veimuri toka ga. Io saka, io saka, io saka. Au suai ni vakavinaka. Luluvi ka tiko sa, na sa veitaravi ga na sakasaka, au via rerevaki iko vakalailai. Sa lako mai valenilotu. Oti au lesu ni vale, oti na va na yakavi. Au kele ga ni vale, sa cici mai o marama ni cia. Hey, brother, what happened? No, something. Au sa tauvi koya vakadua tu na beleti. Cici tu ga na koya i vale. Sa luva sara ga nona sikileti, au sa qai rai tani tu ga vaqo. What you come and do here? No, the thing. Au tukuna vei iratou na marama tiko vale, dou masulaka. Cava ko oti ga? Au sa vaqo va. Nomu Kalou o iko. E tiko na matana e sega ni rai. Tiko na daligana e sega ni rogo. Don't mess with my God. Lululu vei ka tiko yasamu. Ke o kila wale ga na. Au via announce taka tale ga nikua. Everyone that has been threatening you. Au via announce taka. Every evil altars that has been built up against you is gonna break today. Au via announce taka nikua. Na veika kece dou vesuki tiko, nomu moce vinaka na yakavi, nikua ena break taki vakadua ena yaca i Jisu Karisito. Na ka kece e yavalata, today we gonna break it. In the mighty name of Jesus. Toso tale baleta na gauna. Cakacaka wase 5 tikina e 17. Cakacaka wase 5 tikina e 17. E dua na vakarau ni yalo au vinakata mo na sereka qo ni vodo tiko na vuku vakatamata. Ka vaqo na vosa ni Kalou. And the high priest and the Sadducees were filled with jealousy. Lululu vei ka tiko yasamu, qarauna vinaka na jealousy. Sega, sega, tukuna va. Nau, qarauna na jealous. See me. Be careful. Qarauna na vuvu. Baleta qori e dua na mataqali vuku qori. Qori e dua na. Kila na bula iko bula tiko kina qori. Qori na vuku qori. Ko na lasu vata kei na lasu lelevu qori na vuku. Mo vakaucacataka e dua qori dua na vuku. Lululu vei ka yasamu, sa set toka na vuku qori, e vuku qori, e vuku lialia vua na Kalou. Acts chapter number 5, verse number 17. Au na talanoataka mada ga ni veivola sobu qai lai vakawilika na kena vosa. Sa qai tucake mai na mata levu kei ira kece ga. Raica mada na vakarau ni yalo. Raica mai vakavinaka. Qo ira na itutu vakalotu qo. These are religious leaders. E ka vakadomobula ni soli tiko vei iko dua na itutu, qai o sega ni tu na vuvu. O rau via rhyme toka vakalailai. E ka tiko, kua ni o vakaitutu, qai levu nomu vuvu. Oh, vuvu. Na tevoro sa sega ni qai tiko i ke. Qo ira sara ga na vakote lelevu. O vakaraici iratou qo, o rai sobu tale vaka. Wili tale tiko ga kina o iko na dabe tiko. Lululu mada vei keda tiko sa, ma qarauna me kua ni dau tiko vei iko na vuvu ni o sa dua na nomu itutu. Rogoca na vakarau ni yalo qo. They were filled with jealousy and they put them in prison. O ratou vaqataka na nodratou itutu me ratou tarova kina na toso ni Kalou. Qarauna vinaka. Mo kua ni o vakabibitaka na nomu itutu ena vakarau ni yalo cala. O rawa ni o tarova na ka e via cakava na Kalou. Au sa vakamamasu vei keda. Kevaka e tiko i ke, iko tiko i loma ni vale qo. Ke dau tiko vei iko na vakarau ni yalo qo, veivutuni rawa nikua ni bera ni lesu mai na Kalou. E talei vei au na kena tikina e, ni siri sobu mada ga vakalailai. Tikina e 18. Cavuta vata kei au, at night. O ratou vesu ga na siga, basika na agilosi ena bogi. Raici au mai vakavinaka. Raica mada ga mai na loko ni mataqu, tamata kece tiko i loma qo. Se mani o rogoca na levu ni kemu vuvu, na levu ni kemu kaseti, se levu ni nomu vosa miniminitaki, ena sega ni tarova vakadua na toso ni Kalou ena vukumu. Kalou e sega ni rokova e dua na matabose ni dua na tamata, se dua na matabose ni dua na talatala, se dua na qase ni lotu, se dua na zone leader, se cell leader. With all due respect to them, ni sa tiko ga vei iko na vakarau ni yalo oqo, iko sa veitokonitaka sara tiko ga na cakacaka ni butobuto. Jealousy. Ia. Rau sa tauri iratou na apositolo ka biuti iratou vale ni veivuke. Sa raica mada na kena tikina 19. Kena yakavi ga sa basika tu na agilosi. Au sa via cavuta nikua, rogoci au vakavinaka. Kevaka iko tiko e dua na vanua o sa rogoca tiko kina e dua na italanoa me baleti iko, kua ni via kauwai kina, because angels are being dispatched to your place. Au via vosa tale ga vei kemudou na tiko e cake qo. Ko emeni mada ga na matasere. Au sa vakila ni sa kasere na vuravura vakayalo. Au vica wale ga na noqu tikina Vola Tabu. Dua na yakavi ni Siga Tabu sa vavarau tiko meu lai caka sela, dua noqu sela tiko qori. Nausori. Dua na cauravou lailai keirau dau mai tiko i vale vei keirau, yabaki 1. Vula 6, sega ni cavuta na yacana. Vula 6, vula 3 se vula 4, sega ni. One and some months. Au moce tiko ga na kena yakavi sa vosa vei na Yalo Tabu. E dua na curumi tevoro mai kea. Na gone qo me lai masulaka. Lako oti na vunau, lako oti na vunau, katakata na vunau. Sa lako mai na veitaratara. Qase, dua na turaga tiko kea. Sa curumi tevoro tu, tolu na siga, tolu na bogi, lululu mada veika tiko e yasamu. Three days, three nights. Sa possess tu. Au sa curu i loma, sa qai vakananumi na Yalo Tabu. Ko na gone lailai drau lako vata tiko mai qori. Kauti koya mai. This is 1 year old, e sega ni kila o koya e dua na ka. Au sa qai kacivi koya, papa, lako mai. Lako mai, lako mai. Qori, dabe keri. Na gone lailai qo sa qai dabe matana koya e curumi tevoro. E mena i tuba, e lako ni mata i tuba, ka kece. Rairai tu vakatevoro. In 2 seconds, this young boy touched this man's face. He got delivered from the 3 days of demon possession. Sa vuku na Kalou ni vunia na ka. Ke o vakayagataka tiko mai na nomu kila, na Kalou rawa ni vakayagataka na gone lalai sara. Koya meni mada ga i cake. Lulu vei koya, qo sega ni ka ni lotu balavu se nomu neketai se nomu kote. Koya waraki iko tu ga me iko dolavi iko tu vua. But I just feel something here. Sa vakarau mai cava tiko baleta na time. Cakacaka wase 6, vola sobu mada ga, Cakacaka wase 6, tikina e 10. Cakacaka wase 7. O ratou sa digitaka e dua na turaga na yacana o Sitiveni. Cavuta vata kei au, Sitiveni. O ira vata tiko ga na daunilawa, o ira vata tiko ga na Farisi. Sa tekivu me ra vuvu mai na yalodra. Sa ra qai vakaucacataki koya na tikina e 11. Au sa vakamasuti keda. Qarauna vinaka na itukutuku o dau vakadewataka. Lululu mada ga veika tiko yasamu. Meda kua ni tiko dua na vanua da vaka tiko, da veikati tiko. Ei, vaimeni mada ga i cake. Se bera ni cava na yabaki qo, kevaka sa tao tu na batimu vua na dua na tamata, lai cavuta lesu mai. Baleta sa sega tu na batimu, bati na matana. Raica ka tu yasamu, bring back your teeth. Teeth come back. Kaila mada vei Jisu. So vei keda qo, levu na noda veikati sa kakamusumusu mai na batida. Da qai mai masu vei Jisu sa, o, vei au, vei au, turaga. Sa sega mai na batimu na vuvaka. Kaila mada. Se ra veikanikani ga mai o ira na noda qase. Qo kece se sorova tiko ga qo. Kalatia wase 5 tikina e 13. Now if you bite one another and devour one another, you will surely be destroyed by one another. Lululu veika tiko yasamu, vosoti au ke o na mawe ni batiqu tu qori liga. Tukuna mada, o raica mada. So vei keda qo sa. Io. Vinaka meda dredre, meda ka qo, meda dredre, meda ciqoma na itukutuku ni Kalou sa voleka tiko na lesu mai. Dua na ka na binibini youth ra dabe tiko qo, iko backslide tiko. Nomu bogi nikua. Dua na ka e vica na marama ra tiko qo, iko sa malumalumu, iko sa give up. Nomu yakavi nikua. Vica ra tiko qo, iko sa vinakata mo throw in the towel, nomu yakavi nikua. Vei keda na zone leader, cell leader. Nomu zone gadreva na vuku vakalou. Kevaka sega, iko na struggle, iko na complain. Io. E sa dabe na vuku vakalou, ko na solia vei iko na strategy. Kevaka sega, na complain yarayara ga. Lululu veika yasamu, you need the wisdom. It's the firepower. Au sa vakarau mai cava. Cakacaka wase 7. Dua nomu gauna. Qai lako vakawalika. Kaya vaqo na vosa ni Kalou, and Philip was filled with the Holy Spirit. A sinai o Filipi ena Yalo Tabu. A sa dodolavi koya na lomalagi. He saw the Son of Man standing beside the right hand of God. Rogoca na ka qai cavuta o koya. Raica mada ga mai vuvale. Turaga, ni qai vosoti ira era sega ni kila na ka me ra cakava. Noqu qaqa ni masu nikua vei iko. Kevaka e dua iko kila ni caka ca vei iko, qo nomu qaqa ni masu. Vosoti ira era sega ni kila na ka era cakava. Raici mai. True wisdom never stops to fight a fight that has already been won. Na vuku dina e sega ni tu me valuta dua na ivalu sa valu tu oti. Sa qaqa oti mai na dela na mai Kalivari. Tavi ka tiko sa, kakua ni o valu tiko vua na valu lalai vaqori, ko qori sa winitaki oti. Ni bera mada ga ni mai cava nikua. E vica tale tiko noqu tikina Volatabu, sa vakauqeti au na Kalou me sa cegu i ke. Tou sa veitalanoataka tiko na vuku kei na vakataotioti ni gauna sa da tiko kina qo. Vakacava iko, o sa kila o sa vavarau tiko na vakataotioti ni gauna qo? Vakarau iko, vakacava iko, vakacava tiko na vakarau ni lomamu? Ke lako mai na Kalou nikua. Because Rogoca qo, au na cavuta vakaperitania. We could have our public houses of worship filled and full every Sunday, but our private time of worship is empty. Nomu gauna taudua vata kei na Kalou sa sega tiko. Keda maqusa meda ciki mai, me mai oso noda valenilotu vaqo. Ia noda gauna taudua vata kei na Kalou sa sega tiko. So vei keda tiko qo, iko lako curuma tiko dua na gauna dravuisiga. Na Kalou ena vinakata me refresh-taki iko na mataka nikua. So vei keda tiko na mataka nikua, iko sa veidroyaki tiko, God wants you to return back. Baleta e dua na veivakamoceri levu e sa yaco tiko na vakataotioti ni gauna. Sa gauna meda yadra kina. Tucake mada ga vata kei au. Sa gauna ni yadra. Kerei iratou mada ga na matasere. Sa gauna ni yadra. Tavika tiko e yasamu. Sa gauna ni yadra. I feel the glory of God in this place. Vanua mada ga o tu cake kina, nomu icabocabo ni soro mada ga na vanua o tu cake tu kina qori. Baba mada ga vata kei au, me ra laga tu vei keda dua na italetale ni sere. Kiandelele mando kosha tede vahati. I believe this is an awakening. Sa vayadrati keda na Kalou meda dikeva mada. Turaga, ni dikevi au mada. Search me, O God. Test my heart. Tiko mada vei na yaloqu na sega vinaka edaidai. Se o vakaitavi tiko vakalotu se o sega. Se o qase ni lotu se o sega. Se o mai lewe ni lotu wale tiko ga. Ni dau vosa na Kalou, sega vakadua ni dau vosa vakacalaka. Vanua mada ga o tu cake kina. Ka veidai. Ni bera ni da cava tiko. Laga tiko mada ga vei keda dua na sere ni sokalou. We worship your name. Na noda bula. Sokalou mada ga. Ena cava mai. Dua na siga. Ena oti mai na rogo na iyau. Ena takali kece mai nodaru Kalou kei na nona vosa ena tudei tu ga mo dau vosota, mo dau vosota ni dau drakica. Dua na siga ena maravu mai, ke yalataka ni na veimama mo vakabauta. Na nomu dredre, na nomu dredre ena oti mai gauna, mai gauna buto ena nodaru Kalou, nodaru Kalou kei na nona vosa ena tudei. Ia mo dau vosota, mo dau vosota, mo dau vosota ni dau drakica. Dua na siga ena maravu mai, ke yalataka ni na veimama mo vakabauta. Ia na nomu dredre, na nomu dredre ena oti mai gauna buto. Nodaru Kalou, nodaru Kalou kei na nona vosa ena tudei tu ga. Io, nodaru Kalou. Dou tu na altar na mataka nikua. Lako tu mada ga na sere, ke o kila ni vosa vei iko na Kalou. Biuta mai na vanua oqori, cici sobu mai. Cici sobu mai, cici sobu mai. Cici sobu mai. Cici sobu mai, cici sobu mai. Biuta na vanua qori, cici sobu mai. Next level. Next level. Mai, cici mai. I feel power. Vakila na kaukauwa ni Kalou. Qere tu mada ga na qase. Talatala, dou gole cake mai. There is power in this place. Mai. Dolava na yalomu. There is power here. sera, na isera au savasava. O na ilumu, na ilumu tale me raravi au. Na isera savasava. Io, na isera, na isera au savasava. Io, na isera, na isera au savasava. O, na ilumu, na ilumu tale me raravi au. Na isera, o, na isera. Da sokalou mada ga. Na isera au savasava. Io, na isera, na isera au savasava. O, na ilumu, na ilumu, na ilumu tale me raravi au. Na isera savasava. Dolava mada ga na matamudou, kemudou na tiko i cake, keda na tiko i cake. Dua na cauravou oqo, raica vei koya dua na contract, au sega ni macala lewa ni soqosoqo lotu oqo se sega. I saw a contract open up for him. Au sa mai duri cake qo, sa vosa vei na Yalo Tabu. Vei ira kece na vakarorogo tiko na mataka edai. Na matanikatuba mai dolava edai na Kalou, ni sega ni dua na tamata e sogota rawa vakadua. I saw a rush of blessings running through you. Rogoci au vakavinaka. Iko na tukuni yalotaka wavoki na lotu edai. Se bera ni cava na yabaki qo, sa vo ga qo e 23 na siga. O na sarava na veivakurabuitaki e cakava na Kalou. Vakaemeni mada ga i cake. Au raica tiko e rua na vuvale e vavala tiko. Right now, sa yavavala sara tiko na nomu loma ni vuvale na gauna oqo. Vaka ga na lesoni nikua. God has hidden something in there for your glory. Na gauna sara ga qo au raica ni rua na veiwatini rau sa yavavala tiko. Sa yavavala tiko na nodrau vuvale. Sa vosa vei na Yalo Tabu, vosa mada vei rau qori. Tukuna vei rau, before the world began, au sa irova oti mai na ka rau lako curuma tiko qori. Ni mera mada ga ni dau cava nikua baleta na gauna. Totoka na draki e tiko. Qo e reki kina lomalagi na yakavi edai. Na mataka edai. Ni bera ni da cava. Au na kaciva na kaci qo, bobo kece mada ga vata kei au. Bobo kece loma ni auditorium qo. Bobo kece vakadua, kua ni dua e rai. Kevaka o tiko i ke, keda na kilai keda yadudua, rawa ni vakaitavi tiko vakalotu. Sega ni dua kila na ka o cakava lo tiko. Ke sa kacivi na nomu bula nikua, vakacava iko, taciqu? Kua ni qai lai tagicaki na gauna ni somate ni se bera ni kacivaki na yacamu, mo solia na nomu bula vua na Turaga. Momo na ibe, momo na bulumakau, momo na burua. E reki ga o lomalagi ni lesu e dua na yalo vua. Kevaka e tiko na matai, dua na ka na benibeni cauravou ra tiko qo. Ra tiko qo eso na cauravou dau qito, ko sega tiko ni kila baleta ni vesuki tiko na ivesu vakavuravura. Dua na ka na binibini gone yalewa ra tiko na mataka edai. Au qai vosa tiko yani qo, sa tekivu, I feel the glory of God. Sa tekivu yavavala sara tiko ga na yalomu na mataka edai. Iko vakaitavi tiko. Iko sa taroga tiko, na gauna cava o na qai veisau kina, qo sara ga na nomu siga. So tale ga na marama ra tiko qo. Bobo tiko mada ga vata kei au. Ni wili ga vakatini, kevaka iko tiko i ke, lave cake sara mada ga na ligamu. Dua, rua, tolu, va, lima, ono, vitu, walu, ciwa, 10. Lave, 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 lave cake sara na ligamu, lave. Lave, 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 lave. Lave cake, lave cake, lave. Lave cake, lave cake, lave cake. Lave cake, lave, lave. Lave sara na ligamu, lave. Kerei iratou mada ga na ushers. Ko kemudou na lave liga tiko mai cake qori, au kerekere mada ga, rawa ni o siro sobu mai. Siro sobu mada ga mai, kemudou na tiko i cake qori. Dou siro sobu mada ga mai vaqo i ra ushers, qai raici iratou mada ga. Raici iratou mada ga na lave liga tiko mai cake qori. Dou siro sobu mada ga, keitou waraki. Vuvale, da vakasausautaki ira mada ga, e sega ni rawarawa na. Dou lave liga tiko mai cake qori, siro sobu mada ga mai. Vinaka vakalevu Lewa. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na. Mai, cici mai. Iko na sega ni tabonaka rawa na veivakayavalati ni Yalo Tabu. Baleta ni kacabote na mataniwai ni Yalo Tabu. E sa na drodro ga na wai na matamu, sega ni tabonaka rawa. Cici sobu mai. Se bera ni cava na yabaki qo, sa kakavaki e dua na ka e cakava na Kalou na yabaki vou. Cici mai, cici mai, cici mai. Kemudou ga na ushers, dou qai raici iratou tiko na siro sobu mai qo. Aleluya. Hallelujah. Mai, siro mai, siro mai, cici mai. Cici mai, cici mai, cici mai. Cici mai. Cici ga mai, cici sara mai cake qo. Cici mai, cici mai. So tale sara tiko mai cake qori. Au vakila tiko na veivakauqeti ni Yalo Tabu ni se vavala tiko na yalo i cake qori. Mai, siro mai. Siro mai, cici mai, cabe sara mai cake qo, sa galala tu i liu qo. Mai, cici mai. Cici mai, gone yalewa, cauravou. Kua ni vakacalakataka. Rawa ni o calata e vica vata na soqo, rawa ni o calata e vica vata na veisureti. Ko qo ni takoso lomalagi, e sega ni macala tale, gauna cava tale qai veitalevi kina o koya. Cauravou qase, cau mai sa struggle tiko e dua na addict na drugs, na yaqona, na bia, mai. Mai, cici mai. Mai. Ko tale tiko e lima tale, ratou se tiko e cake qo, mai. Siro mai vei Jisu. Mai, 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 mai. Mai. Siro mai, siro mai, siro mai. Mai. Lewe lima tale, mai. Siro mai. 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 Siro, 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 siro. Siro mai, siro mai, siro mai. Mai. Dua, rua, tolu, mai. Mai. Tolu sa lako mai qo, vo tale e rua. Va, mai. Mai. Mai, mai, cici mai, cici mai. Lima. Mai, sa sivia. Mai, mai, cici mai, cici mai. Cici mai, qo ga na gauna. Na soqoni qo baleti iko sara ga. Baleta sa raica tiko lomalagi, sa sega ni veiraurau. Na bula a mate kina o koya vei iko, ena bulabulataka tiko. Qo na kena yakavi. Da vakasausauataki ira mada ga. Dua tiko qo, au raica tiko na veiba sara tu ga na yalona. Iko veiba tiko na yalomu. Na gauna sara ga qo, siro mai keitou waraki iko. Mai. Siro mai. Siro mai, siro mai. Right now, na yalomu e yavavala, e vici cake nomu vakasama, kua ni vakatara na nomu vuku vakatamata me takosova. Ka e vakarautaka vei iko na Kalou edai. Mai. Siro mai, vo e dua. Mai. Siro mai. Mai. Cici mai, cici mai, vo e dua. Aleluia. Vakasausauataki ira tale. Mai lutu ni soqoni qo ni lesu e dua na yalo. Reki vakadua na lomalagi taucoko. Aleluia. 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 Dou vakamurimuri au mada ga na qaqa ni masu oqo. Dou cavuta sara mai cake, Turaga Jisu. Au vakatusa ni tamata ivalavala ca. Ni vosoti au, ni vosota na noqu ivalavala ca. Au ciqomi kemuni, ni mai noqu Turaga, ni mai noqu iVakabula, ena yaca i Jisu. Dua mada ga noda masu ni bera ni da cava. Keimami vakasuka vei kemuni na vakavinavinaka. Na lagilagi, na cecere, na rokovi, na dokai. Nomuni na rokovi, nomuni na lagilagi. E sega ni laveti na yaca ni tamata, e sega ni laveti na yaca ni lotu. Na yaca i Jisu taudua ga. Soli mai lomalagi cake, vuravura, tekiduru kei na duru kece ga, vakatusa na yame kece ga. Vinaka vakalevu na macawa tale mai qo, sa vo tiko ga vica na siga qo me keimami kakavaka ena yabaki vou. Ni qai veimaroroi vei ira na nomuni tamata. Laveti, vakarokorokotaki tiko na yacamuni, Jisu na iVakabula. Dou dolava mada ga mai na matamudou, dou raici ga mai, dou bula vinaka. Dou gole mada ga vaqo ena yasana mawi, so ga na ushers qori. Dou gole mada ga, just to my left, toso, toso, dou gole mada ga vaqo. Gole mada ga mai vaqo, to my left. Dou gole mai, mai cauravou, mai, dou gole mai. Dou gole mada ga mai vaqo. Da vakasausauataki ira tale mada. Vinaka vakalevu matasere. Au a sega ni bau kunea na marau ni yaloqu, se'u marautaka na veika